Tere! Keskkonnasaade jälg on täna pöörases katastroofikeerises. Muuga sadamas muudkui plahvatab ja paanika kogub tuure. Uurime, mis moodi toimub Eesti suurima keskkonnakatastroofi läbimäng ja mida tehakse selleks, et taolisi olukordi tulevikus ette ei tuleks. Number 007, veedurijuht Sojatovski. Koorma ja lastitee vahel on toimunud kokkupõrge. Sõitsin otsa, kabariidis seisnud, tsistern vagunitele. Tunnen tugevat kemikali lõhna ja mul endal on nii valus. Palun ruttu, saatke abi. Aitäh! On 28. septembri hommikel 8, kui vedurijuht teeb sellise kõne kaubaterminali vahetuse dispetšerile, kes omakorda edastab teate häirekeskusele. Siit saab alguse actionfilmi taoline sündmuste ahel, mis kaasab mängu Muuga sadama personali, kõik Eesti võtmeinstitutsioonid ning tuhatkond siviilisikut. Grevexi ehk pikemalt Crisis and Evacuation Exercise'i pikaaegne eeltöö on jõudnud kulminatsioonini. Tegemiskaekütuse rongiga ületab bensiin. Kütuseaurud ülevad ja veduri juurde ligi ei pää. Kannatusest info puudub ka. Kannatanuid on kümneid. Nendeks on täna Tallinna tervishoiu kõrgkooli õpilased, kes koos saatejuht Heidiga juba varahommikul Tallinna kiirabis vastava välimuse said. Igale kannatanule antakse legend, mille alusel ta sündmuskohal käituma peab. Nii, ma olen siis 50-aastane päästetöötaja Valdek Koha, kellel on väga rasked vigastused, kuigi eriti välja ei paista. Siin legendi peal on siis kirjas, et peale tsisterni plahvatust on mul vigastused lööklainest ja kuumusest. Ehk siis ma olen kaetud põletushaavadega. Ma ei kuule väga hästi, sest mu kuulmekiled on kahjustunud ja pean meedikutele rääkima aga siis, et mul on kukkumisest väike põrutus. Ehk siis nad tegelikult peavad mind kandma punktist A punkti B. Väga põnev. Et kui me selle õppuse vaates vaatame, et siis jah, tõesti meie üks osa on kannatanute ettevalmistamine, teine osa on ka siis sündmusele reageerimine, et me oleme need asjad nagu lahus hoidnud, need, kes reageerivad, ei tea, et keda ja kui palju neil ettevalmistatakse. Et kiirabi vaates siis me mängime tegelikult sündmuskohal läbi kogu ahela, alates patsientide käsitlemisest kuni juhtimistasanditeni, et õppida siis õppuse formaadis ja olla valmis päris sündmuseks. Tallinna kiirabi töötajatest täna üldse selle sündmusega seotud on, siis need, kes teavad ja ka need, kes siis tegelikult ei tea, mis juhtuma hakkab. Kui me nüüd vaatame sinna välja, et kuni need, kes ei tea, et siis ma arvan, et siin isegi 60-70 inimest on need, kes siis läbi selle päeva tegelikult ka aktiveeritakse, et kutsume täiendavad ressurssi tööle, kes veel tegelikult ei tea, et neid alarmeeritakse. Ma saan öelda, et Tallinna kiirabi kindlasti on valmis sellise õnnetuse jaoks, aga kui me vaatame tänase õnnetuse sellist kogu legendi asja, et siis tegelikult ega siin tuleb kaasub kogu Eesti tervishoid, et ei piisa ainult Tallinna ressursist, et tegelikult siin päeva lõpuks tulevad meil mängu ka üle-eestilised kiirabi ressursid, kes siis aktiveeritakse ja vajadusel tuuakse siis piirkonda. Ega see tegelikult toimuks ka nii-öelda igapäev. Päästjad Valdek, Urmas ja Kaarel siis lähevad nüüd õnnetuspaigale, kus siis nüüd omakorda meid kiirabitöötajad kohe päästma tulevad. Saatejuht Marko on täna Muuga päästekomando vabatahtlik päästja, kes kaasatakse abilisena Muuga sadamas. Kõigepealt tuleb sündmuskohale lekkinud bensiin katta spetsiaalse vahuga, mis ei lase kütusel aurustuda ja süttida, ning seejärel asuda otsima võimalike kannatanuid.
kus piirata ka ei tassi. Ärge tehke rohkem. Nii, võtame küll. Lähme uute vee peale viime ta ära. Uute vee peale? Jah, uute vee kasti. Sinna poole või? Rahulikult. Üks, kaks, kolm. Ütleme niimoodi, et see ajatelg, kus me selle õppustoogu planeerimist alustasime, üks aeg sai paika pandud 2 aastat tagasi. Et see õppus sellel kuupäeval toimub sellise sündmuse liigiga või sellise stsenaariumi järgi. Algselt oli mingi narratiiv koos, eks ju. Ja põhimõtteliselt mina selle õppusega hakkasin tegelema siis niuke eelmise aasta sügisest alates. Et noh, tegelikult on mul siin jah, niuke pea aasta täis seda õppust korraldada. Grevexil harjutavad kokkumängu mitmed riigiasutused. Riigikantselei, Päästeamet, Siseministeerium, Häirekeskus, Sotsiaalministeerium, Terviseamet, Sotsiaalkindlustusamet ning kohalikud omavalitsused. Lisaks osalevad erinevates etappides Põhja-Eesti Regionaalhaigla, Tallinna Sadam ning Rahvusringhääling. Et mäng oleks realistlik ning täis ootamatusi, on kõigile osapooltele eelinformatsiooni jagatud täpselt nii palju kui tarvis ja nii vähe kui võimalik. Need on nagu miinimum tuumik, kes seda olukorda lahendada saavad. Meil ei ole mõte teha ainult päästekeskselt või kohalik omavalitsus mängib üksinda selles orkestris. Sest lõppkokkuvõttes, kui ta hakkab bändiga koos seda lahendama või seda muusikat meile lõpuks nagu mängima, kui me seda kriisi lahendamist vaatame, siis juhtub ju nii, et ta ei tööta kokku teistega. Ja see on nüüd üks koht, mida me selgelt siin salla nüüd oma staabi juures, kus me oleme kõik üksused nagu panud kokku treenima. See on nagu põhimõtteliselt jalgpallimäng, et kui sa nagu võitled, võtad põllu peale, siis nad peavad üksteist nagu juba eos oskama lugeda. Ja siin me proovime siis seda nagu ära teha. Idee tuli riigikantselei poolt. Õppuse ettevalmistus algas aasta poolteist tagasi. Osalesime erinevatel planeerimise õppustel, mis oli nagu üllatav, et üle pikka aja on kaasatud ka riigi poolt korraldatavale õppustele sadamise. Ja nüüd antud õppusele isegi osalesid siis sadamas asuvad ettevõtted, operaatorid. Kas midagi nii suurt on siin varem üldse tehtud? Füüsiliselt sadamas sees sellist reaalset õppust tehtud ei ole. Küll laua taga oleme teinud erinevaid õppuseid. Kuhu see läheb? Tule siis maa praegu siia. Sinna! Otsad tülge sinna! Ja siis lähed, kuule või? Siis lähed teisele poole ja tõmbad põhiautodeni. Mõndi! Ei näe! Kaha! Sinna hoia seda kinni. Hea, kaks ole istudu silma ja naudi elu. Vastad selge vigastada. Siin sa kannatavad kogu kogu jää? Jah. Meil koos siis nende rollimängijatega on suurusjärgus 2500 inimest. Jah. Praegu tuli siis e-alarmilt kõikidele piirkonnas viibijatele sõnum. Õppus Muuga sadamas plahvatus, ohuala 1 kilomeeter, levib mürgine aur, aknad, uksed ja ventilatsioon sulgeda. Lahkuge ja vältige alas viibimist. Infotelefonil 1247 ja kriis.ee. Ütleme, see ruum, mida nimetame Exconex või seda Exercise Control, eks seda õppuse kontrollkeskus, siin töötab laias laastus üle 200 inimese. Nad ei ole täna kõik siin kohal, aga ainuüksi meedia vastumängus on 80 plus inimest, kes siis nagu mängivad. Ja selle hulgas on ka siis mõned kümned hindajad, kes siis käivad ja jälgivad ja vaatavad, kuidas selle õppuse lahendamine või selle sündmuse lahendamine siis aset leiab. Ja kas siis ollakse ühesuguses infoväljas, kas võetakse õigeaegsed otsused vastu, kui öeldakse, et elanikkond peab saama võt selle sõnumi, siis kes selle sõnumi sinna teele paneb? Me ju täna reaalselt ju testisime, eks? 61 000 sõnumit on tähendab, või 61 000 klienti on täna selle sõnumi kätte saanud. Sündmuskohal on päästjate töötempo kiire ning üks ülesanne ajab teist taga. Korraga tegutsevad mitmed päästekomandod ja kiirabibrigaadid. Saabuvad võimukandjad ning igasugu muud asjatajad. Kommunikatsioonimüras läheb kaotsi tähtis informatsioon, et kannatanud on õnnetuspaigas veel. Teil raadiot ei ole või? Raadiot ei ole teil või? On. Kahe kuskil vaguni vahel pidid nad olema. Ja muute veega sinna vahele minema. Päästjad ei nuta.
ja tuleb jääda rahulikuks. Üks kõik mis, nagu ole väga, väga rahulik. Hakkab pilt täguseks kiskuma siin juba. Aga mis siis, kui nad ei leiagi meid üles ja unustavad meid siia igaveseks? No, tunnik on täis. Tunnik on täis, jah. Praegu on niimoodi, et meil koos siis nende rollimängijatega on suurusjärgus 2500. Kus need numbrid tulevad? Esiteks meil pea 1000, eks 845 tulid vabatahtlikud rollimängijad, kes meil tulid evakueeritavateks. Eks ju. Aga samamoodi seal Muuga sadamas on ka sadades inimesi. No ma ei tea, sadades võibolla on noh, tegelikult paar sadama prognoosi. On neid, kes evakueerivad sellest sadamas ettevõttes. Tervist! Kas te kuulate mind? Väga halvasti kuulen, mul on kõrvad valutavad, mitte midagi ei kuule. Hingata on raske. Kas te kätte vaatlikult, mul on käed hästi põlenud. Meid unustati siia pikaks. Appi! Paneme pea sinna kabiini poole. Pea siia poole. Kuule, aga kiirabisid ei ole enam. Pikem sõit tuleb. Kas nii suurt õppust on varem ka, nii mastaapset õppust varem ka Eestis on korraldatud? No sellist evakuatsiooniõppust ei ole tehtud praktikas. Aga millega seoses siis nüüd tekis vajadus niimoodi? Kas seoses sõjaga või millega seoses ei, tasu, suure evakuatsiooni? Ei, otse nagu sellist paraleeli selle sõjaolukorraga tõmmata, aga kindlasti noh, need asjad, mida me, või need elementid, mida me siin nagu nüüd läbi testime, läbi treenime, on kindlasti saanud mõjutatud Ukraina sõjast, aga ega kogu elanikkonnakaitse on saanud mõjutada, kogu kriisivalmidus on saanud heas mõttes mõjutada, et me mõtleme rohkem sellele ka tavakodanikene. Ja me tegelikult siis vaatame ka sellele niipidi otsa, et mida rohkem osapooli me suudame sellesse ühisesse treenimisse sisse võtta, seda tugevamaks me ühiskonnana ka muutume. Tundub, et siia ma jään. Minu triaasikaart on ka kadunud, õigemini mul polegi seda veel. Kohe saab. Kiirabi annab suurõppusel kõikidele kannatanutele esmaabi ning väljastab triaasikaardid. Niinimetatud kannatanutele on sõnad peale loetud, et meedikutele tuleb jagada oma terviseandmeid vaid sellisel juhul, kui neid õigesti mõõdetakse, näiteks pulssi randmelt ja hingamissagedust kopsude kohalt. Nii saavad ka kiirabitöötajad oma rolli päriselt sisse elada ning nõueta kohast esmaabi anda. Triaažikaardi alusel saadetakse kannatanu kas koju või haiglasse. Nii sa olid meil punane patsient või? Kollane olin alguses. Ja aga nüüd olen roheline. Haiglasse läheb siis rohelisena. Kõige suurem väljakutse oli muidugi, et antud õppus ei rikuks ära siis kohalike tegutsevate ettevõtete igapäeva elu. Muuga sadama alal toimetavad erinevate ohukategooriatega ettevõtted, kellele on seatud põhjalikud ohutus- ja keskkonnaalased nõuded, mille täitmist regulaarselt kontrollitakse. Seda kõike selleks, et sadama territoorium ning seda ümbritsevad elamurajoonid oleksid turvalised. Ohutuspäevad, koolitused ja ka evakuatsioonide läbimängud on osa sadama argipäevast. Lisaks on sadamal endal ning igal sadamaalal tegutseval ettevõttel oma turvasüsteemid, mis aitavad avastada kutsumata külalisi. Sisuliselt on kolm ringi, et laev ise valvab oma treppi, siis ümber laeva valvab operaator või rajatise valdaja ja siis ümber sadama veel kolmas ring, mida siis valvab sadam. Ja kindlasti, mida me ise tahtsime ära kogeda, on meie hädaolukorra raadioside, mida me oleme siin sadamas üleval hoidnud ja
kuna teda kasutatakse äireolukorras, hädaolukorras, siis sellises mastaabis me ei olegi saanud teda kasutada ja nüüd tekis esmakordne võimalus kasutada raadiot, mida kunagi loodetavasti vaja ei lähe. Et alternatiivne side sadamas peab olema ja see sidevahendid peaksid olema plahvatuskindlad, kuna ettevõtted on ohuettevõtted, ohukategooriga ettevõtted, siis nende territooriumil on ka kindlad nõuded sidevahenditele. Siri, millised on kõige ohtlikumad kaubad, mis üldse Tallinna sadama hallatavaid kaubasadamaid läbivad? Kindlasti naftasaadused ja väetised. Ja siis on üks niisugune rahvusvaheline meresõidu kaubanduslik koodeks, nagu IMD koodeks, kus on siis ära klassifitseeritud kõik ohtlikud kaubad, klass 1 kaubad, ehk siis lõhkeained, pürotehnika, noh, ütleme siis plahvatusohtlikud kaubad, eks, oma olemuselt. Et need on võib-olla kolm kategooriat, mida tuleks siis välja tuua. No ma arvan, et inimeste teadvusesse jõudis kogu see väetise ohtlikus ikkagi mõned aastat tagasi Beirutis toimunud plahvatusega. Kuidas nüüd Muuga erineb sellest Beiruti situatsioonist? Ma tooks välja võib-olla kaks põhilist sarnasust, mis on. Et tookord Beirutis oli tegu sadamaga ja tegu oli ammooniumnitraadiga. Et ma piirduks siin sellega, et tegelikkuses selleks, et niisugusi õnnetusi saaks juhtuda, peab järelvalve, vastutustundlikkuse koha pealt minema väga valesti midagi. Et kui kõik ohutusnõuded on järgitud, siis see tõenäosus on ikkagi väga väike. Eesti seadusandlus esiteks toetab väga niisugust korrektset asjaajamist selliste kaupade puhul. Teiseks on kõik, kes käitlevad. Need ettevõtted ise väga vastutustundlikud. See on nende kaup, see on nende raha ja sellepärast nad hoiavad neid ka vastavates tingimustes, et mitte sellest tulust ju ilma jääda, et see tundub nagu loogiline. Ja muidugi siin kohal müts maha meie järelvalvasutuste ees, kes tõesti nendel suurõnnetusohuga ettevõtetel käivad nendel järelvalved tegemas ja põhimõtteliselt on nii päästamed kui tehnilise järelvalve amet, nad on kogu aeg fookuses. Et siis lühidalt tagasi tulles Kreveksi õppuse mõistes, tegeleme meie siin sellega, et seda, mida ei saa teha reaalsel maastikul, saame teha meie virtuaalmaailmas. Me saame siis luua tulekahju arengu, teha läbi plahvatusi, mängida siis erinevaid situatsiooni muutuseid. Ja seda kõike on siis võimalik näha siis ka reageerijatel kas läbi prillide, minnes siis sündmuskohale. See hakkab kohe järgi tööle, hakkas küll tööle. Liikuda see ringi, mida me siis läbi prillide näeme või tunneme, on siis see, et me tajume ennast selles keskkonnas sees. Me näeme visuaali oluliselt paremini, me tunnetame kõike seda, mis me ümber on, mida me ei tunne. Täna kuumust, eks ole, veel ei tunne, aga see tunnetus on piisav, et viia siis nagu ka need reageerijad samasse keskkond, et ettevaatlikult, et ta on pisut läägiga on praegu. Siiski küllaltki, ütleme, realistlik peaks ütlema. Kui ringi vaadata siin samas vedurite vahel, kus ma äsja hommikul rapsisin Muuga komando koosseisus vabatahtliku päästena. Kõik need kohad on mulle tuttavad. Ja selle sündmusel on siis veel mitu plahvatust, mille ühe tulemusena süttivad siis need sisternid. Ja see on nüüd mõeldud siis nendele, kes siis nagu käsutavad koha peal või kui... Pigem, jah, just nimelt, et ta on nendele mõtlevatele juhtidele ja nüüd neid päästjaid ja kõike neid mängib vastu instruktor. Kreveksi suurõppusega seoti korraga pea 3000 inimest, kellest omakorda ligi 1000 olid vabatahtlikud evakueerijad. Nii suurt evakuatsiooni läbimängu ei ole Eestis varem kunagi tehtud. Siin päästja Valdek äsja saanud tulnud välja siis kiirabis saanud esmaabi põletuste vastu. Kellega mul on au? Aivar. Andreas 47. Lauri 31. Tere, Lauri. Tervis. Taana 39. Ja Britt. Ja Britt. No, kuidas teie, miks te täna siia kokku tulite? Selline asi enda jaoks ikkagi rohkem, et kui midagi toimub päriselt, et siis oskaks ja teaks, mida teha. Ja et täitsa vabatahtlikult sellised asju selgeks endale teha on päris lahe. Aga meie oleme Lauriga tulnud
pool viis hommikul. Kus? Tartust. Tartust tulite päriselt? No, no, ma tulin natuke kaugemalt, aga see selleks. Issand, ristike. Aga teie olete siis ikkagi? Jah, me oleme Nõmmelt. Oleme Nõmmelt, jah. Ja, nii et me nii vara ei tõusnud. Ei, me oleme täitsa lähedalt. Aga ja. Me jah, me oleme saanud praeguseks sõnumi, ja. Et on toimunud plahvatus Muuga sadamas, et on evakueeru. Me oleme helistanud kriisi abisse, meil paluti jätta, võtta elekter välja kodudes, individuaalmajad on meil kõigil ja siis lahkuda. Aga kahjuks me nüüd ei tea, kuhu me peaksime evakueeruma. Jah, ja nii me siin ootame siin aga... Vingu Auruses. See evakuatsioon kui selline, noh, see käib meil niimoodi, et hommikul me võtsime inimesed kokku. 845 inimest hommikul tuli kohale, said siis turvabriifid, said siis juhendamised ja siis nad viidi siia alasse. Ja siis reageerijad hakkasid siia siis nendele nii-öelda appi minema, evakueerima seal ja siis nad tuuakse uuesti siia Lasnamäe evakueeritute kogumispunkti ja siis sealt omakorda evakuatsiooni kohad. Me vabatahtlikud leidsime siis erinevate värbamiskampaaniate kaudu, et Riigikantselei veebilehel oli registreerimise vorm, selle said inimesed ära täita ja niimoodi sain mina nendega edasi suhelda. Saada nad õppuseks kokku on võibolla mõnevõrra keerulisem, kui juhtuks selline asi päriselus. Päriselus inimesed, ma arvan, et reageerivad samamoodi, nagu on meil siis ka rollikaardid neile ette valmistatud, et osad inimesed, kes reageerivad kohe, saavad aru, on vaja ohualast välja liikuda, osad inimesed, kes ei näe oma telefoni sellel hetkel ja ei saa aru sõnumist ja osad inimesed, kes siis ka keelduksid koha pealt ära minevast. Et täna me sundevakuatsiooni läbi ei mängi, aga reaalses elus võib see kunagi ka vajalik olla. Kas kuidagi nende vabatahtlike panus ka tasakaalustatakse? Et nägin seal palju inimesi, kes olid hommikul kell 4:30 Lõuna-Eestist näiteks siia sõitnud, et täna selle lõpusel osaleda. Jaa. Esiteks inimesed, kes on vabatahtlikud, on lihtsalt nii ägedad inimesed, kes on nõus tulema ja panustama oma vabast ajast ja ka mitte vabast ajast, oma tööajast, keset töönädalat siis, ehk siis tõesti kõigile mega suur tänu. Teiseks on kriisivalmiduse tegevused meil ka sisse planeeritud, et inimesed saaksid veel rohkem kasu sellest kui lihtsalt õppusel osalemise ja nägemise, et kuidas siis ulatuslik evakuatsiooniprotsess käib, aga nad saavad ka olla valmis rohkem kriisideks kui siis teised, nii mõnigi. Ja lisaks õppuse lõpus saavad inimesed ka kõik väga asjalikud meened, mis on siis ka kriisiga seonduvad, et siis ollagi edaspidi need kõige rohkem nii-öelda koolitatud inimesed siis Eestis, et kes oskavad käituda siis erinevate kriiside ajal. Tegelikult selline hea lause on see, et kui me ei planeeriks ja harjutaks, siis me tegelikult planeeriksime läbikukkumist, et kui me ei valmistuks, siis me päris sündmusel juba oleksime ette läbikukkunud. Et noh, üks asja on nagu see reageeriv ressurss, teine asja on kogu see juhtimine, mis seal peal käib, et kõik oleks koordineeritud ja noh, juba läbi käinud ka selline rahvusvahelise abi kaasamine, kui tõesti on tegemist selline suur sündmus. No annaks vana jumale, et selliseid sündmusi ei peaks päris elus läbi mängima. Aga juhuks kui, on hea teada, et meie eesliini töötajad koos sadamavaldajatega on selleks täiesti valmis. Kohtumiseni!